Señor, una duda. ¿Quién le dijo a usted que mi mesa de trabajo es una buena cama? Pregunto yo. ¿Quién le dijo a usted que podía acostarse en mi mesa de trabajo? ¿Eh? ¿Quién rayos lo dejó dormir ahí? Mi estimado peluche viviente. ¿Quién le dejó acostarse? ¿Quién te dejó ahí?